Ngathi ngiyayibika kule ntombi, yangibuza ukuthi yini u-Instagram. Anginawo u-Instagram. Ngathi ngiyayishela le ntombi, yangibuza ukuthi kanti yini uFacebook. Anginawo uFacebook. Ngathi ngiyayishela le ntombi, yangibuza ukuthi yini uTwitter. Anginawo uTwitter. Kanti abakutsheli yini ukuthi angincothile wemshelwa? Kanti abakutsheli yini ukuthi angifundile wemshelwa? Kanti abakutsheli yini ukuthi angifundile?